Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Иацаҳҵоит арубрика 27 шықәса раԥхьа арҭ амшқәа рзы. Цәыббрамза 25, 1993 шықәсазы Аҟәа 14 сааҭ рзы иалагеит ажәытә ҳабла ахақәиҭтәразы аоперациа. Ахәылбыҽха уи ахы иақәиҭтәын. Урыстәылатәи аӷбақәа Аҟәеи Гәылрыԥшь араиони рҟынтә иаларгоит 14 нызқьҩык рҟынӡа ахҵәацәа. Ашьакаҭәара аанкыларазы аԥсуа командаҟаҵара ақырҭуа арбџьартә еиҿкаарақәа ирыдыркылоит мрагыларахь ҷыдала ирзынрыжьыз амҩала ақалақь ааныжьны ицарц. Официалла ақырҭцәа уи мап ацәыркуеит, аха мышқәак рышьҭахь ари амҩа рхы иадырхәоит. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 236-ҩык. Урҭ рахьтә 68-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 102-ҩык, 13-ҩык рҭагылазаашьа хьанҭоуп, илҩаауп фҩык. Атәыла агәабзиарахьчара аминистрреи ареспубликатә санитартә-епидемиологиатә маҵзуреи иҟарҵаз ажәалагалала аиҳабыра аӡбамҭа рыдыркылеит Аԥсны ашколқәа зегьы рҿы цәыббрамза 25 инаркны жьҭаарамза 16-нӡа ашколқәа зегьы акарантин ахь рышьҭразы. Аҵыхәтәантәи аамҭазы атәыла аҩныҵҟа акоронавирустә инфекциа еиҳа аҽахьарҭбааз инамаданы аиааира амши ахьыԥшымреи ирыдҳәалоу аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа рпрограмма аиҭакрақәа алагалоуп. Иаанкылоуп цәыббрамза 30 рзы зымҩаԥгара азгәаҭаз аныҳәатә парад, акциа «Аԥсра зқәым аполк» абџьар иазку ацәыргақәҵа. Цәыббрамза 27 Аҟәа ахақәиҭтәра амш азы ашьыжь асааҭ 10 рзы иазгәаҭоуп Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа рышьҭаҵара. Аиԥш зеиԥшу аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп цәыббрамза 30 ашьыжь асааҭ 10 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Анаҩс 12 сааҭи 15 минуҭ рзы ашәҭқәа шьҭаҵахоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имемориал аҿы. Иара убас ашәҭқәа шьҭаҵахоит 13 сааҭ рзы Џьгьарда, Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ибаҟаҿы. Ахәылбыҽха асааҭ 6 рзы Аҟәа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҿы арҿиаратә коллективқәеи аԥсуа естрада артистцәеи злахәу аныҳәатә концерт амҩаԥгара азгәаҭоуп. Аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу Драндатәи абахҭа даҭааит. Уи ицын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамбеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Беслан Чкадуеи. Араҟа аҳәынҭқарра ахада агәаҭарақәа дрылагеит арежимтә корпус ала. Иҭиҵаауан абаандаҩцәа рҭагылазаашьа. Анаҩс административтә корпус аҿы имҩаԥигеит усутә еилацәажәара. Абахҭа аиҳабы Даҭо Жьиба аҳәынҭқарра ахада иеилиркааит русуратәы. Араҟа ҳаамҭазы иҟоуп 315-ҩык. Урҭ рахьтә 265-ҩык аҭакра зқәу, 46-ҩык зус ҭырҵаауа. Инеизакны абахҭа иамоуп 60 камера, урҭ рахьтә ҩба еиқәшәам. Абаандаҩцәа ркрыфаразы ашықәс аҩныҵҟа аҳәынҭқарратә биуџьет аҿынтә 1 400 000 мааҭ азужьуп. Бжьаратәла аӡәы ифара иартәоит 90 мааҭ. Аҳәынҭқарра ахада имҩаԥигаз агәаҭарақәа ирласшәаны еилкаахеит араҟа иҟоу апроблемақәа, еиҳараӡакгьы акадрқәа рзымхара. Аԥсны Ахада изыхәҭоу аусбарҭақәа адҵа риҭеит иҟоу ауадаҩрақәа рԥыхразы. Анаҩс Аслан Бжьаниа игәеиҭеит ахәыҟаҵарҭа аиҿкаашьа, иара убас абахҭа аҩныҵҟа иҟоу адәқьан. Азинхьчаратә усбарҭақәеи иара убас аӡбаратә системеи русура иалацәажәон Драндатәи абахҭаҿы имҩаԥгаз агәаҭарақәа рышьҭахь Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Саида Быҭәԥҳа, атәыла апрокурор хада Адгәыр Агрба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар, иреиҳаӡоу аусбарҭа ахантәаҩы Манана Делԥҳа, аиустициа аминистр Анри Барцыц. Аилацәажәараҿы Аслан Бжьаниа иҳәеит Аԥсны анапхгара ргәаанагара Жәлар Реизара адепутатцәа аҵыхәтәантәи реилатәараҿы ирыдыркылаз амнистиа азы. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит азинхьчаратә еиҿкаарақәа рзы ишхадоу атәыла ауааԥсыра ашәарҭадара рзаԥҵара. Ари ахырхарҭаҿы аусқәа рҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусутә гәыԥ ҷыда аԥҵахоит, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Аслан Бжьаниа азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит амнистиа иаҵанакуа абаандаҩцәа рсиа еиқәыршәаны ирҭаразы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа иааныркылеит анаркотикатә маҭәашьар метадон аналадырҵәоз аамҭазы. Аексперт-криминалтә центр аҿы иҭырҵаауа ирымху анаркотикатә маҭәашьар 350 грамм рҿынӡа иҟоуп. Ари бжьаратәла ицәыргам аџьармыкьаҿы 14 миллион мааҭ рҿынӡа иаԥсоу ҳауааԥсыра ираадырхәараны иҟан. Ари аусҭҵаара иазкны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра анҵамҭа азнархиеит. Арҭ ҳреспублика аҵакырадгьыл аҟны анаркотик ала ихәаахәҭуа ирҿагыланы имҩаԥгаз аоперациа дууп ҳәа сҳәара инацҵәаны иҳәоу акәым. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыга метадон аазгоз рыцәгьоура аан иақәыркит. Имҩаԥгаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан илгаз анаҩс аҭҵаара акриминалисттә центр аҟны иҭҵааз амаҭәашьар акапан иартәеит 350 грамм. Ауаа ықәызго, илаго амаҭәашьар ахә акәзар, аџьармыкьа еиқәаҵәа ҳәа изышьҭоу аҟны 14 миллион мааҭ рыхә ыҟан, уи зегьы Аԥсны ауааԥсыра раахәаразы иазырхианы ишьҭан. Ростовтәи Дон ақалақь аҟынтәи ҩыџьа злахәыз ацәгьоуцәа ргәыԥ русура агеографиа иаҵанакуан ҳреспублика араионқәак. Дара ари амаҭәашьар аларҵәаразы русқәа мҩаԥыргон ашьҭаҵарҭақәа ҳәа ззырҳәо ахархәарала. Зегь реиҳа ас еиԥш ашьҭаҵарҭақәа ҭыԥ рыман ашколқәа, ашьапылампылтә тәқәа рааигәара иҟаз ихыбгалахьоу ахыбрақәа, арлашагатә ашьаҟақәа рҟны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аиҳабы ари аоперациа ҷыда даара иуникалтәу акоуп ҳәа згәаҭо алкаақәа дырзааҭгылеит. Ҳара ҳҟны ас еиԥш ацәгьауаҩ ихықәкыла иуҳәозар, наркотикла ахәаахәҭыҩ ду Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи ицхырааҩцәа рыла зыцәгьоура мҩаԥызгоз, даҽакала иуҳәозар, маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыла ҳтәылаҿы арҩашьыгатә маҭәашьар алазырҵәоз даанырымкылеижьҭеи акраамҭа ҵуеит. Асҭамыр Ԥачалиа иажәақәа рыла, ари анаркотикатә канал иахьатәи аамҭазы Аԥсны иахьаҵанакуа зегь реиҳа арҩашьыга алазырҵәоз акы акәны иҟан, уи аусура аҵыхәтәа ԥҵәоуп. Иаанкылоу ахаҿқәа рганахьала аусҭҵаарақәа хацыркуп, дара ҳара ҳзакәан инақәыршәаны иахьынӡауа ирыӷәӷәаны иархәхоит. Лада Ешыра ақыҭан азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа дааныркылеит 32 шықәса зхыҵуа Сурам Кәакәасқьыр. Уи хаҭала иеимдараан идырбалеит 19 еилаҳәара маҷ арҩашьыгатә маҭәашьар метадон згәылаԥсаз. Иаанкылаз иҿахәҿыхра аан иҳәеит ари арҩашьыгатә маҭәашьар иара ишиоуз маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа ҳәа изышьҭоу рхархәарала. Аҟәа араион аусҭҵаара аҟәша Сурам Кәакәасқьыр иганахьала ашьаус хацнаркит. Уи идыԥхьаӡалоуп хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, аҭира, аларҵәара. Анаҩс азинхьчаратә усбарҭақәа ирымаз аоперативтә информациа аус адулараан адырҩаҽныҵәҟьа иааныркылеит Артур Никитини Роман Сачкои. Иара убри аҽны атәылауаҩ Сачко хаҭала иеимдараан идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар згәылаԥсаз иҵәахны имаз аилаҳәарақәа, иара убри аҩызаҵәҟьа арҩашьыга идбалан атәылауаҩ Никитингьы. Аха арҩашьыгатә маҭәашьар хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ирыԥшааит, иара убасгьы иаанкылаз иртәыз амашьынаҟны. Абри анаҩсгьы атәылауаа ирҳәеит ашьҭаҵарҭақәа рҟынгьы имаҷымкәа арҩашьыга шыҟоу, урҭ аҭыԥқәа ахьыҟоу анаҩс арҩашьыга здызкыло аахәаҩцәа ишрарҳәоз. Заанаҵы аус здаулоз аинформациа анагӡараан Аԥсны иахьаҵанакуа анаркотикатә канал арҩашьыга здызкыло рыбжьара ацыгантә ҳәа ззырҳәо аԥырҟәҟәааразы ҳара имҩаԥаҳгеит акыр аоператив-ԥшааратәи, аоператив-техникатә усмҩаԥгатәқәа. Иагьшьақәыргылан арҩашьыга ала ихәаахәҭуаз Афон Ҿыц ақалақь аҟны ишыҟоу, анаҩс цәыббрамза 18 рзы урҭ ахьаанкылаз. Иаанкылоу Урыстәылатәи Афедерациа атәылауаҩ Никитин Артур Пиотр-иԥа Ростовтәи Дон ақалақь аҟны инхо иоуп, арҩашьыга арахь аагара иаҽазикит. Уи дицын иара ус ицызуа ашьҭаҵаҩ, аларҵәаҩ, иҳәеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аиҳабы. Ростоваа рыцәгьахәыцра аларҵәара ргәы иҭан Аҟәа араион аҟынгьы. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан атәылауаа Сачкои Никитини уаанӡа иҟарҵахьаз ашьҭаҵарҭақәа рҟны амилициа аусзуҩцәа илыргеит 54 грамм арҩашьыгатә маҭәашьар. Уи 52 еилаҳәара иргәылаԥсан. Артур Никитини Роман Сачкои ырбаандаҩуп. Дара рганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Асҭамыр Ԥачалиа излашьақәирӷәӷәаз ала, иаанкылоу рганахьала аусҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Иахьатәи аамҭазы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа изакәанымкәа реикәыршара хылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа акыр аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирҿуп Аԥсныҟа изакәанымкәа иаларгало арҩашьыгатә маҭәашьарқәа арахь иаазго, насгьы ари аус иалахәу раарԥшреи раанкылареи рзы. 60 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны жәлар Џьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥсны афырхаҵа. Акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы анапхгаратә маҵзурақәа ныҟәызгахьаз Лаврент Михаил-иԥа Амқәаб. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан Тҟәарчалтәи афбатәи ашахтаҿы. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларатәи афронт Тҟәарчалтәи ахԥатәи аполк акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Аибашьра ашьҭахь аус иуан Гал араион аҳазылхратә усбарҭа аиҳабыс. 2014 шықәса рзы Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Ааглыхра аусхкаҿы, аԥсадгьыл ахьчараҿы, мамзаргьы аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿы даныҟаз иааирԥшуан аҭакԥхықәра ду шилаз. Идырҵоз аус ламыс цқьала иназыгӡоз анапхгаҩцәа дыруаӡәкын. Ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаараҿгьы илшоз зегь ҟаиҵон Аԥсны аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы, ҳауаажәлар рыбжьара аилибакаареи апату еиқәҵареи рыбжьазарц азы. Иахьа уи дыргәаладыршәоит аус ицызуаз, аибашьра ицахысыз иҩызцәа. Аибашьра ианалага инаркны иалагаанӡагьы, аибашьра ҟалаанӡагьы агвардиа аиҿкаара аԥхьа дгылан, агвардиа агәҭа далан, уа дыҟан. Уи ашьҭахь икамыжьӡакәа агруппа шыҟаз арота ҳәа, аԥхьатәи арота Арӡынба ихаан еиҿкааз агвардиа, абри ишеибгаз аибашьра ҟалеит. Аибашьра аныҟала аҽны инаркны далахәын иара. Агруппа Бедиа араион аганахьала дгылеит, краамҭа дыҟан. Нас арахьтәи аганахь даҭаххан диасуеит, иҭыԥ ааны сара снарышьҭит, усҟантәи аамҭазы иҟан такой. Лаврик аибашьраан, ну, вот ирҳәоит, абарҭ агәымшәацәа, аԥхьагылацәа ҳәа иҟаз, абарҭ раԥхьа дгыламзар, рышьҭахь дгыламызт. Абри ахаҵа даара иӷәӷәаны аџьабаа ибахьан. Аибашьраан иара нас Бедиа ахырхарҭахь игәыԥ иман, убра дтәан, убраҟа ахыхьчарҭа ҟаҵаны иман. Хәыҷык аамҭа цахьан, абас ҩымз-хымз раҟара убри аҩыза аҭагылазаашьа ҟалеит. Нас командир полка ҳәа аиҳабы даҳамҭар ауамызт. Сара схаҭа аҷкәынцәа дәықәҵан даазгеит иара. Ишимуаз, мап шиҳәоз мчыла дахаҳаргылеит аполк. Нас усҟан дааит Борис Мераб-иԥа, егьи аҷкәынцәа ҳаизан, мчыла инапы ианаҳҵеит, ари иара иҭахны акәӡам, ҳара ҳауп дҵас иҭаны абри дахазыргылаз. Аӡә дубап, нас, аибашьраан хәыҷык ихы иҵәахуа, мамзаргьы игәыԥ дәықәҵан иара дымцо. Иахьабалак аидысларақәа ахьааҟаз зегь ипулемиот ихәда иахшьны раԥхьа дгылан дцон. Иахьа Аԥсны дагхеит апатриот дуӡӡа, ианаҭахыз ахаҵара аазырԥшыз. Убри иҿыԥшуа аҿар Анцәа иҳаиҭаат. Иара иԥсаҭа бзиахаат. Ус ирацәаӡам иахьа иҳамоу. Абри аҩыза ачымазара гмык дахьагазоуп зегь ҳагәы иалоу. Гал ҳазалхратә комитет аҟны аус иуан, уаагьы 1998-тәи ахҭысқәа анааз, маитәи ахҭысқәа раан, Барӷьаԥ ақыҭа хаха хымш убра ҳаицын, абри ақыҭа агара азыҳәан, абраагьы, нас, еибашьрак аҳасабала абрагьы еицҳаагеит иареи сареи. Изхысҳәаауа, иахьа дҳагхагәышьеит Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ зху, Аԥсны ахы аҵыхәа иахьынӡанаӡааӡо, пату змоу, ҳаҭыр змоу ҳҩыза гәакьа, ҳақәла бзиа, иԥсаҭа бзиахааит, иџьанаҭ бзиазаап, ихара бзиахааит. Имҩаԥысит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиеи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аректор Дмитри Беспалов напхгара ззиуа аделегациеи реиԥылара. Уи аҟны ирзааҭгылан арҭ амшқәа рзы Аԥсны рыҟазаара иалагӡаны анапынҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа. Иазгәаҭан аҩ-ганкгьы ирыбжьоу аимадарақәа рырӷәӷәареи рырҭбаареи азы алшара ҿыцқәа шыԥырҵо. Аиԥылараҿы ишьҭыхын еиуеиԥшым аҵарадырратә ԥышәа аимдареи аусеицура арҿиареи ирызкыз азҵаарақәа. В части слов. Раԥхьаӡа ҳара ҳастудентцәа уахь иҭалақәо дара рзы алшара дууп, избанзар иҿыцуп, ушәароуеит, иҳараку, аҩаӡара амоуп иара ахаҭа ауниверситет. Уи ганкахьала уахәаԥшуазар, даҽа ганкахьала дара рспециалистцәа ҳара ҳарҵаҩцәа рзы имҩаԥыргоит акурсқәа аҵаратә аҩаӡара ашьҭыхразы. Уигьы 400-ны иреиҳаны арҵаҩцәа рыдыркылеит, дара арахь иааны абри акурсқәа мҩаԥыргеит шықәсык иалагӡаны, уигьы ҳара ҳзы даара цхыраара дууп. Иҵегь ҳазлацәажәоз иахьа ҳаиԥылараҿы, иҵегь инарҭбааны ҳара ҳколлеџьқәа, ҳара ҳҵараиурҭақәа рзы ацхыраара ҟарҵарц азы аҳәара ҟаҳҵеит, абас иаҳҭахуп аспециалистцәа, иҵегь иҿыцу аметодикақәа, даргьы иақәшаҳаҭуп уахь иҳашьҭыр ҳара ҳарҵаҩцәеи, ма ҳара ҳастудентцәа уахь ицаны аҵара ҵаны арахь ихынҳәырц азы убри аҩыза аҭагылазаашьа раҳҭоит. Даргьы иақәшаҳаҭуп. Иҵегь абызшәа аганахьала абызшәа арҿиара азы дара ргәаанагара ҳаҳар ҳҭахуп, дара рметодикақәа, иҳәап, аурыс бызшәа изку, дара рлингвистцәа, абас еибыҳәаны гәыԥк еиҿаҳкаарц ҳгәы иҭоуп, даргьы иақәшаҳаҭуп, даргьы иргәаԥхеит аидеиа, абас абызшәа ҭаҳҵаауа, ҳбызшәа ҳарҿио, даргьы ирҭахуп, даргьы ацхыраара ҟарҵоит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭ Банк алаҳәара ҟанаҵоит аиқәыршарахь ишаланагало Аԥсны афауна захьӡу агәаларшәагатә монетақәа реизга. Аизга шьақәгылоуп хәы змам аметалқәа ирылху хаҿратә хәыԥсала ҩ-ԥсарк ицо агәаларшәагатә монетақәа быжь-хкык рыла: адомбеи, амалгәыр, ахьшь, ардәынеиқәа, абӷаб, абжьас, Афон Ҿыцтәи аҳаԥбжы. Аԥсны абанк агәаларшәагатә монетақәа аиуристтә хаҿқәа ихазы иго ауаа иаархәар рылшоит Аԥсны Аҳәынҭқарра акредиттә еиҿкаарақәа рҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аҭара ақыҭа аҵеицәа ирызку абаҟа аартра азгәаҭоуп цәыббрамза 28 рзы. Араион Аҭара ақыҭа, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз зхы ақәызҵаз ҳаҷкәынцәа гәымшәақәеи, Аҭара ашәарҭа ианҭагылоз иҳацхраауаз атәым баталионқәа рҟынтә иааны иҳацхраауан зхы ақәызҵаз рбаҟа аартра ҟалоит цәыббра 28 асааҭ 13 рзыҳәан. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит аабатәи жәларбжьаратәи аҿартә арт-фестиваль «Аԥшаҳәаҟны анеиааира» захьӡу. Афестиваль аусура еиҿкаауп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла, асааҭ 12 инаркны уаха асааҭ 10-нӡа. Афестиваль иасасцәоуп еиуеиԥшым Урыстәылатәи абиблиотекақәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Традициак иаҩызахаз жәларбжьаратәи афестиваль амшын аԥшаҳәаҿтәи анеиааира аатит асааҭ 12 рзы. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аусмҩаԥгатә хықәкқәас иамоуп ашәҟәы аӡыргара, ашәҟәыԥхьара аларҵәара, аҿар рдыррақәа реизырҳара. Иахьа еиҿаҳкаауа жәларбжьаратәи аабатәи арт-фестиваль «Амшын аԥшаҳәаҿы анеиааира» зызку ашәҟәоуп. Ашәҟәы аныҳәа, ашәҟәы аԥхьара, ауаа рыдгалара, ахәыҷы инаркны, ашкол ахь имцаз инаркны, анаука аҟынӡа, знапы алаку иҟынӡа, ган рацәала ашәҟәқәа иахьа иӡырганы иҳамоуп, иқәгылоуп вариантла буккроссинг, иаарҭаху ргоит хәыда-ԥсада. Аҿартә арт-фестиваль аҟны еиҿкаауп еиуеиԥшым аматематикатә усуратә ҭыԥқәа, алитературеи абиблиотекақәеи амузеи рҭыԥ, лаԥшылатәи аҟазареи амилаҭтә напҟазареи аспорт еицлабрақәа рҭыԥ. Иара убас еиҿкаауп ахәыҷқәа рзы амилаҭқәа рхеилакқәа, агәыҳалалратә уҳәа акәакьқәа. Амодеи акәашареи амузыкеи рҭыԥ асценаҿ иалхын. Араҟа иқәгылон Аԥсны араионқәеи Урыстәыла атәыла аҿацәқәеи рҟнытә еиуеиԥшым ансамбльқәа. Маиҟәаԥынтәи иааз акәашаратә гәыԥ араҟа иқәгылеит. Амузеи аҭыԥ ҳалацәажәозар, урҭ есышықәса ари афестиваль рхы аладырхәоит. Сынтәа дара рцәыргақәҵа егьырҭ ашықәсқәа иаарылукаартә иҟоуп. Ахәаԥшыҩцәа ирыдгалан Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иныҟәигоз акәадыр. Хаҭала абри акәадыр ижәбо иахьа ицәырызгаз, уи аибашьра ашьҭахь Владислав Арӡынба, первый ҳапрезидент иҳаиҭаз акны иҟоуп ҳамҭас. Аԥсуаа жәытә нахысгьы усгьы ҳадыруеит аҽы аҟазацәа шыҟаз, иара убас ааӡара, аҽааӡара даараӡа акыр зҵазкуаны ишыҟазгьы ҳалацәажәар алшоит, аха иахьатәи аҭагылазаашьа абри аԥсуа аҽқәа ҳәа иҟазгьы усҟак уашьҭа иуԥымло уҿынӡа егьи иҟоуп, аиаша азыҳәан. Убри аҟнынтә убарҭ иҵегь аӡыргара азыҳәан, убарҭ абри абас ацәыргақәҵақәа цәырҳгоит. Иазгәаҭатәуп, Тҟәарчал Евстафиа Аԥсилтәи ихьӡала уахәама аргылараз арт-фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны акультура гәыҳалалратә фонд ишеиҿнакааз ацәашьқәеи аԥшьасахьақәеи, иара убас аиаша адинхаҵара асимволқәеи ахьырҭиуаз аҭыԥ. Урҭ ирыҭнаҵуа аԥара ауахәама аргыларахь ишьҭхоит. Ҳара есышықәса ҳхала ҳархуеит арт-фестиваль. Сынтәагьы аԥхьара анҳарҭа, ҳаигәырӷьан иҳадаҳкылеит ари аԥхьара. Амагнит милосердия захьӡу аазхәо, иахылҿиаауа аԥарақәа зегьы Анастасиа Мухорина лчымазара ахәшәтәрахь ицоит. Иара убас ауахәама иаҵанакуа азхәо зегьы ицоит Тҟәарчалтәи ауахәама идыргыло Евстафиа Аԥсилтә ихьӡ зху аргыларахьы. Иара убас ҳалаԥш иҵашәеит афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуаз ашәҟәы еиҭныԥсахлара, уанаԥхьалак даҽаӡәы иҭ захьӡу. Еиҿкааны иҳамоуп абуккроссинг, ашәҟәқәа хәыда-ԥсада, аԥхьаҩцәа иааиуа, изҭаху, ииҭаху алхны игоит, данаԥхьалак, изҭаху даҽаӡәы иҭаны, абас еикәшартә еиԥш аҭагылазаашьа рымоуп иахьа абра еиҿкаау. Иааиуеит, иааиуагьы рацәоуп, иргәаԥхоит, иргоит ашәҟәқәа. Афестиваль аҿы зегьы иаарылукаартә аус рыдулан ицәыргаз аҭыхымҭақәа. Уажәы ҳара ҳаҭааит аҟазаратә кәакь. Араҟа еиуеиԥшым афотографцәеи асахьаҭыхыҩцәеи ицәырыргеит дара русумҭақәа. Урҭ апандемиа ачымазара иахҟьаны иахьатәи афестиваль иалахәхаразы аҭагылазаашьа рмоуит. Афестиваль амшын аԥшаҳәаҿтәи анаиааира аҭааҩцәа ицәырго атематикатә усуратә ҭыԥқәа зегьы аинтерес рзаҵан, хаҭа-хаҭала акәакьқәа зегьы ирылсны агәыҳалалратә акциа рыхәҭа аларгалеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, уаха, иара убас уаҵәы маҷк ақәа леиуеит, адыд ҟалоит, амшыша маҷк ашәшьы хылоит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 15, 20, ҽынла 26, 31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.